Við erum að vera sein í matabóðið. Ertu ekki að vera tilbúin? Ekki alveg. Nú, hvað akkurru? Það er nú bara þessi ísskápur sem rónar mér. Elska mín, þarftu ekki bara að hætta að hugsa þetta? Ég finn ekkert fyrir löppunum og innvortis blæðing. Þetta gengur ekki. Þú ert búin að vera svona í viku. Ég veit það. Þarftu ekki bara að fókusera á eitthvað annað? Jú, einmitt. Þú veist, þú hefur svo margt til að vera þakklátur fyrir. Með góða vinnu og draumabíllinn. Já, hvað með hann? Ertu ekki ánægð með hann? Ég vona þetta hrikalega fínt að gera hann. Já, sko. Veistu, frænka mín, hún var föst undir ísskáp. Svo bara hætti hún því. Og í dag erum við vefverslun. Í alvöru? Já. Já, þetta er rétt hjá þér. Ég ætti bara að fara að líta þess að björtu hliðarnar og... Viltu ekki bara gera það? Jú, það er ein í stöðunni. Ok, ástu mín. Komdu, dríðu þig. Geðheilsa er líka heilsa. Klúbburinn Geysir. Brú til betra lífs.